Nawet małe dziecko wie, co znaczy uniwersalne angielskie magiczne fuck. U wielu osobników płci obojga jest w zasadzie wszechznaczące, w zależności od emocji, pozytywnej bądź negatywnej. Dodane przyimki zum Beispiel, off, out, in lub zaimki, głównie you and me, nieco precyzują wypowiedź. Mało kto jednak wie, że nad słowo to etymologicznie związane jest z koniunkcją cielesną. Wszak na gruncie polskim znalazło o wiele większe zastosowanie. Nawet Państwo nie zdajecie sobie sprawy, jak spieprzony obecnie jest język polski. A oto kilka przykładów. Psa się faku kręci. Miłosne wspomnienia w domu starców. Faksamita rewolucja. Rewolucja seksualna. Taniec będący wstępną grą erotyczną. Fakstrot. Patyczek do dratania się po włosach łonowych. Pakałaczka. Przeciwnicy kościoła katolickiego czytają fak, ty i mi, ty. Co w przekładzie angielskim brzmiałoby fuck you and me too. Myszka faki miki. Katafak. Miejsce perwersyjnych orgii. Narządy rodne kobiety. Fakina. Faka Morgana. Paranoiczne wizje erotyczne. Wyższa szkoła erotyki. Fakademia. Kwiat przypominający penisa. Faktus. Instrumenty używane do akompaniamentu przy orgiach. Fakot i fakordeon. Zaniechana pasieka ojca. Fak ultatywny. Siała baba mak, a tu wyszło fak. Makowiec za kalcem. Sprawa o gwałt stanęła na fokandzie sądowej. Karafaka, naczynie do spijania ambrozji. Włoski afrodyzjak, fakaron z jajkiem. Bodzirej podczas orgii, fakmis. Sztuka walki na penisy, kung faku. Jak pieje zdewiatowany kokut, fakuryku. Ogłoszenie towarzyskie, konfakty.